Mama. Reci, sine. Ko je crni ahač? Crni ahač? A niko zapravo ne zna ko je crni ahač. Ali legenda kaže da se pojavio s dalekog sjevera. U potrazi za lopovima i razbojnicima. No, on nije čovjek od zakona. Vođen vlastitim osvetničkim porivom sije strah i olovo u kosti svakog zločinca. I zato upamti, sine, na olujne noći u zemlja niknuće krv. I vatra gdje on kroči. A di je on sad? Pa neki kažu da je otišao na zapad, neki kažu da se odselio. Ali nikad nećemo znati istinu. Thompson! Thompson, smiri se, jebote, zjedit ćemo, Thompson, pazi, molim te, tu je žena! Šta sam ti rekao, jebe? Thompson, budi pristojan sad u gradu, ti jasno? Dobar dan, dajte mi sam viski, ajmo, pomoć, brate! Ipak je sezona, ona! Dobar kulan će to bit. O, stari moj, sere mi se ona. Je Pećanova palača, kao što vidite, jako... Halo, mali, dolazi tu, mali, krv ti je! Sad ću jako da praviš tek s tom starom! Toko ti krali nevinost u sirotištu! Marš! Ti je! Stari moj, trebam prestat pušit to. Jedno ti suš da te uhvatim! Sorry, baba, džubra malo! Nemojte, molim vas, gospodin, nema vrak pluća, nije mi najbolje... Vrati mi stvari! Dobro, evo. Dobro? Jebka, prijedna selekcija! Pozdrav! Gospodo! Kaj me svi gledate, koji ku... Isuse, jadan, ko bi ovo napravio, stari? Pravimo se malo ozbiljec. Ajmo, mali. Dobro, kako smo mi završili na... Mama, kom si dala moje legiće? O, vidi kravice, ja volim kravice. Lajko ne voli svoj alarm. Fuck je... Tovare, idemo, švek se jako brine, znate. Thompson, siđi dolu, jesi ga treba večer uloviti. Evo ga, ljudi, želetina. Hvala, pa neću ja sve sam pojest, je... O, fuj, stari moj. Ko bi ovo napravio? Pravi muškarac uvijek čisti svoje oružje. Kužiš kao... Ipak sam ja božji čovjek. Šta je ovo? Pusti me u nuku, majku vam vašu. Ček, trebam kupiti nešto, samo malo, par stvarčica. Prije upotrebe vašeg uključka u tuđe u zavovijesti indikacijama bira kontra za izgleda na pitanje svog ješuka ili njega. Jebe! Daj mi to konja! Izvolite, gospod. Hvala! Valjda su to svi, ona. O, majku ti tvoju, Da mi pelim jedan, molim te. Ajde u krpe malo. Nisam treba toliko pobiti. Mama, glupa, nisi mi stavila onu majicu. Dobro, stani, smiri se. Ajmo, Thompson. Mama, jeli, gospod, pa pijete jašnjeni, pa nije vam to baš neka odgovorna, znate, nije... Ma jeli, a? Mrtavi voziš. Čekaj malo, ovo nije ni moj konj. Ajde nazad vlasti. O, vidi me, ja sam Bimbo, Bembo, Bambi. O, dečki, mora se. O, poštovanje. Čuj, stari, daj mi jedan pelim. Okej. O, da odsviraj Olivera. Lik, daj se probudi više. Što mene? Ti si popalo da ugru. Koliko pada više, Isuse Bože. Nisam sad, samo da nije Slavonski Brod. Aj, mali će me ovo probuditi. Čuda neki san. Treba naći Thompsona hitno. Starije si vidio moj konja. Ma nabijem te na kurac. I tebi to smiješno, a? Sram te bilo. Nemaš to pravo. Fuck, sorry, stari. Mrviš. Ajmo, mali. Spavanje. Jesi vidio konja? Ajde, goni se ti.
Sad si vidio konja, onak je crn negdje ko ti. Kaju, šta ti je? Bog stari koji... Dobra, i mogu ja, dečki miru, posljedati utak, ne. Karema! Stari, daš mi cigaru, Dam cigaru, ali možeš drugo popužiti. Daj mi cigaru, dobro, šalio sam se, ne trebaš mi dati cigaru. Malo kafice. Jedno čekam se poskut. Dečki, ima tu neke birtija. Stari, oj. Ma živio ti mene. Dođi tu! Alo! Letam ti ga malo! Ne teraj se odavde, mali je. Moli, a? Moli će ti vida razbiti! Bašćanska moća, zrazi me oca. Možeš odsvirat će ovo, gledam. Strašno, mislim, ko bi ovo mogo napraviti? Stari moj, znaš kaj sam pročitao? Kolibrići su jedine ptice kaj mogu letit u iz. Vidio Mark Zuckerberg. Yeah, boy. Stari moj, me teže otvarat nego kiki bombon. Guraj! Guram! Guraj! Čuo si svaki metak idiote mutavi, ja? Ajmo, kupaj. Ajmo malo spavat. Thompson, si to ti? Thompson! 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 Stari moje. Ovdje je moj Thompson. Sigurno negdje u kafani ili u prirodi skače. Srnica moja mala. Hvala! Da. Malo curi ovo, a? Ja stari. Proteini. Fuj. Ko je kuho? Bebo! Kako to? Kako to? Kako to? Kako to? Kako to? Vi ste zapravo jako dobri, ali možete onak beatboxak, ne znam, Oliver, ali tako ne. Vidi ovo stari, izgleda ko da ga drk. Dame, jeste vidjeli možda mog konja, onak skroz je crn. Žao mi je gospodine, nismo ga vidjela. Mislim, gledajte, ja vam vjerujem, ono, ko bi išta vidio tolikih... Znate... Ošalio sam se, Bog te, Isuse Kriste, ženska glava, what the fuck? Ne ujetramo, molim te. Stari, si mi možda vidio konja? Dobije tebe i tvog konja, jesi čuo majmune jedan? Ko je tebi prdno u brkove je? Isuse Bože, kakav klošar stari. Jel ti treba pomoć? Hvala gospod, ne treba. Sad mi je stvarno dosta. Prebrnut ću cijeli grad da ga nađem. Ne zanima me. Ajde tu, čelavi, ko te brio? Ajde u njime. Gdje mi je? Konju jedan. Ja cap a la dreta per Xavi. Assistència de Xavi, més cap a la dreta per Messi. Messi. Immens Messi. Encara Messi. Stari, jesi vidio konja? Bježi u pičku. Isu se konja, šta je ovo koliko? Šešir! Umri, Bog te, Isus! U Zagori na izvoru rijeke Čikole. Dođu tu dopali! Fuck, jesi dobro, stari! Aj, čao, dečki! Ko vas je? Kaj, man! Gdje mi je konj? Thompson! Gdje si? Neću ga nikad naći. Ko je to zvuk? Thompson? Thompson! To si ti! Mislio sam da te nikad više neću vidjeti. Kako si mi nedostajao, Thompsone, idemo! Bog te jelazi, hoćiš! Thompson! Thompson! Thompson!